Cześć, a dzisiaj spróbujemy pomęczyć sobie takie oto cudo prosto z Chin, ale na pewno tego typu konstrukcje są dostępne również nie z Chin, chociaż to może tylko pozornie. Dobra, mam tutaj karabinczyk, który jest zabezpieczony szyfrem. Ten szyfr domyślnie to jest 0000, już wam pokazuję, jak to działa. On przychodzi z takim właśnie szyfrem. No i jak go ustawimy, to możemy ten element tak wcisnąć i ten karabinczyk odpiąć. No teoretycznie tam możemy sobie jakąś torebkę zapiąć, plecak do czegoś przypiąć tymczasowo, żeby nam ktoś tego łatwo nie chwycił i nie ukradł, tudzież pożyczył. Dobra, spróbujmy zmienić ten kod. To chyba się robi wciskając ten tu element. Tu mam igłę od piłki. Ciśniemy. Zmienimy, postaram się tam nie patrzeć za bardzo i spróbujemy sobie go teraz, znowu zrobimy to samo, nie, dobra, zapiąć i poprzestawiać, dobra, więc teraz mamy to samo jak z tą kłódką kiedyś, teraz mamy go ustawionego na inny szyfr, pokażę wam, ustawię 000, już nie zadziała i spróbujemy go zdekodować. No to jest tylko 1000 kombinacji, więc tutaj problemu nie będzie. Pewnie. Możemy tam poświęcić parę tysięcy sekund i to się uda. Dobra, ale napinamy mocno. Nie wiem, jaki tam szyfr ustawiłem. Napinamy mocno i to może być słabo widoczne przez moje paluchy. No i tu, nie wiem, być może 0. Dobra, zostawmy. Skoro 0 migrało, w sensie stawiło duży opór. Tutaj stawia mi opór 7 pomiędzy 8. Ciekawe, czy to jest możliwe ustawienie tego pomiędzy. Ale tutaj mi nic jakby nie chce grać, więc spróbuję przekręcić środkowy, postarać się znaleźć coś innego, co będzie mi jakby trójka może. Coś tu się opiera. No ale nie, tu znowu nic mi nie chce zagadać. Zmienię tą górę. Przy górze piątka trochę chciałaby pogadać. Zmienimy sobie teraz środkowy. Szukam takiego, który stawia duży opór, a jednocześnie lekko się porusza. Dobra, 5, 7. O, dobra, jesteśmy w domu. 5, 7, 1. To był ten kod, ale jak mówiłem, zdekodować dosyć prosto. Nie ma tutaj fałszywych bramek, raczej na pewno. Albo są jakoś tak ukryte, że nie są wyczuwalne. Ale spróbujmy sobie zrobić inną rzecz, bo ten karabinczyk, on spełni swoje zadanie, jeżeli ja nie będę mógł teraz tego odbezpieczyć dosyć szybko, siłowo. Spróbujmy to zrobić tak dłońmi. Dobra, rozchyliłem to. Jak widzicie, bez żadnego problemu udało mi się to rozwiązać na tyle, żeby go otworzyć. Teraz trochę trudniej, żeby go zapiąć. Czekajcie. Fizyka. Ale już, dobra. Już to mamy zapięte znowu. Nie wiem, czy pamiętacie, 751 to był kod. Żeby tu sprawdzić, czy już zapomniałem. Nie, 751 nie. Dobra, nie będę teraz dekodował drugi raz. Gdzieś tam 571. Dobra, nieważne. Generalnie mamy znowu go zapiętego. Spróbujmy go teraz, już teraz chyba zniszczyć. Przekręcić ten element tak wokół tej osi tego pałąka. Ręką to może być trudne, tudzież niewykonalne. Tak przynajmniej przeze mnie. Nie mówię o tym, że zrobiłby to bonus BGC. Dobra, ale wesprę się kluczami zwykłymi płaskimi, ponieważ one tu idealnie potrafią, 11 zahacza ten element i dzisiaj popsujemy sobie prawdopodobnie to ustrojstwo. Kręci się. Rozpadło się, rozeszło, ale
puścić nie chcę. Nie będę psuł bardziej, bo tu już wystarczy śrubokręt zapewne, żeby płaski również jak klucz, żeby do tego zajrzeć. A jak nie, to kolejne kółka z cyferkami. Trochę tak się boję, bo rękawiczek nie mam. By się odrobinę przydały tutaj, żebym zaraz nie płakał, że coś się skaleczę. Ale zajrzyjmy do tej konstrukcji. Dotyczki. Siła, masa. Moc kiełbasa. Ach. Generalnie plus jest taki, że z tej strony to tutaj mi pękło, a nie z tej. Czyli jakby cała konstrukcja jeszcze trzyma. To jest być może moje niedopatrzenie, że ten klucz wsadziłem nie z tej strony odpowiedniej, ale jakiś tam plus dla konstrukcji jest. Już to kończymy. No właśnie skończyliśmy. I jak to wygląda tutaj ta kółeczka. Widzicie, jest nacięcie w jednym miejscu. Może to widać. Kółka są plastikowe. Wystarczyłoby też się tam lekko podpalić i by się stopiły jakimś palniczkiem. Ale generalnie są plastikowe i są nacięte w jednym miejscu, wszystkie wycięte. Dlatego nie było tych fałszywych gate'ów. Pałąk. Niech ja tu wszystko obejrzę. Trochę to zniszczyłem, to nie chce wyjść. Ach. Ale generalnie tutaj to wygiąłem. Ale generalnie no, tu nawet źle trochę wam powiedziałem. Dobra. Tutaj jest, to jest, no nie ma fałszywych gate'ów. To tutaj nie jest istotne. Tak mi się wydaje. Chwila. Ponieważ tutaj mamy na pałąku tym nacięcia i więc Michał musi nam wejść płynnie w takim ustawieniu. A jak to będzie krzywo, czyli to kółko będzie na nim zapięte. Już, chodź tu kółeczko. Pokazuję, jak tu działa. Mamy tutaj kółko. Tutaj są takie nacięcia na nim z zewnątrz, żeby to się obracało razem z tym naszym kółkiem z cyframi. I jak jest ustawione krzywo, to nie możemy przesunąć tego całego pałąka, tego elementu, który popsuliśmy. Dopiero jak ustawimy ten dysk, to nam wchodzi. No i ustawimy wszystkie dyski tak, to wtedy możemy to docisnąć i wówczas czysto teoretycznie ten oto element nam się schowa i pozwoli odbezpieczyć pałąk, to karabinczyk. Generalnie bez fałszywych gate'ów. Już kiedyś tłumaczyłem, o co chodzi z tą zmianą kodu. To również zasada jest bardzo podobna. Po prostu jak my... Czekajcie, bo tu mieliśmy ten taki Michałek. Jak go wciskamy, to już tu nie pokażę tego za bardzo. Dobra, wciskamy tutaj ten element, a tu jest ta sprężynka, której już nie ma, ale kiedyś była. I te wszystkie elementy o nią zahaczają, więc w tym momencie przesuwamy sobie ten plastikowy elemencik. W momencie oczywiście ustawienia pozytywnego kodu poprawnego. Wyciskamy go stąd. Tutaj się coś już popsuł, ale jak go wyciśniemy, to zwróćcie uwagę, co się dzieje. Ja powtarzam się, bo to już było. Wtedy, no chodź tu, mam za duże paluchy do tego. Wtedy teraz się kręci ten plastik razem z ringiem. Jak wciśniemy go w tej strony i go wyciśniemy lekko, to on tutaj, zobaczcie, możemy kręcić kółkiem, ale plastik się nie kręci. Jak puścimy, to sprężynka go wciśnie w inne miejsce i teraz on jest tą naszą cyfrą, tym naszym ustawieniem. Czyli
zmiana kodów w układce szyfrowej tego typu polega na tym, że wciskamy jakiś element, przekręcamy na luzie kółka, wszystkie wtedy, bo kółka się nie przesuną. Kółka są ograniczone tak, tym tutaj, tą ramką. Ale to wszystko nam się wysunie. Wysuniemy się pod warunkiem oczywiście, że mamy ustawiony dobry kod, bo jak mamy zły kod, to nam się to nie wysunie. Dobra, chyba wszystko jasne dla mnie. No tu jest może fałszywo taki gate. Taki gate fałszywy jest odrobinę kompletnie po przeciwnej stronie, czyli w ten sposób nam nie zagada. Musimy i to lekko czuć, a jak obrócimy, jest to jednostronne, tak? W tą stronę gada, w tą nie gada, ale trochę to czuć. Ponieważ te pałąki, tutaj ograniczenia są z dwóch stron. No dobra, rozgadałem się, popsuliśmy kolejny zamek szyfrowy. Ja zyskałem tym razem mniejsze kółeczka do kolekcji. I cóż, no, konstrukcja niezbyt mocna, dosyć łatwo do zdekodowania, ale powiedzmy, jako ciekawostkę można sobie coś tym przypiąć. Tylko czy nie będzie kusiło zamiast ustawiać kodu po prostu rozgięcie i rozpięcie? Tego nie wiem. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć.